Ai mayam gi minungsi chawba da buddhi mayam gi minungsi chawba da buddhi mayam na ibu minungsi chawba da buddhi thonbi ngasidi ai English literature gi satra moin ai ngasidi grammar gi matang da kari gumba tips tang pijage ado akoi English literature ni koi tamjai se not exactly the grammar but aina kang khra share tokjage ada I ngasi share tok dingai mamang the first of all aina hai disi kai no hai matam da English ki language English se koi 44 sounds laibo ado kai no hai matam da ngasai gi vowel sound da 20 sounds ma lai ado consonant da 24 and all together English has 44 sounds nebo ko ada vowel da lai si pure vowel da kaino lai to a vowel sounds lai ado diphthong means gliding vowel sounds sing glide to go semba diphthong the nipal am lay aduga punna vowel sounds 20 sounds lay adu consonant da 24 ma aduga English tene English language ki sounds 44 sounds lay aduma lay number 1 point ani subada ain haidi si homophone saibuga homograph saiba khena baji kaino sini ado homophone sairaga na kaino hai matam da word sing ne ba makoi si ko kaidoba khonthok ti sound di chamanaba aduga spelling ga meaning ga da khenaba ko the way of pronouncing adu duna chamanaba aduga ngasai gi meaning ga idigi spelling ga khenaba adugumba word sing si ko koin homophones ka weba say for example accept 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 aduga ama EXCEPT CC different meanings ni aduga different spellings ni but they have same sound idigi atopa mana addition ADDITION and EDITION sida su dum ugu fangi different spelling ni aduga different meaning ni but adubu kai oiba same kai noi ba haitare sound oiba aduga homograph size na makoi su word sing neba ado karamba word sing no haiba tamda ngasai gi spelling di chamanaba aduga pronounce torako matamda aduga meaning da khenaba adu mo word sing for example tear TEAR mid ki pi idegi segai ba TER adugumba idegi beer sado idegi amana bhab oine sinna baganda beer carry to gudo adudo okay homophones and homograph second point aduga ani subada aini yamna mayam da khanghaning ba aisu ai gi friend yam lutina ba madagi ngasi khangjak pani adu mayam da main takhoke tobani RESUME se masi aikoina bhab oina sinna ba kandana masi resume mana pagada bane resume hai biade resume za the stress pigada ba ko akoi word stress rule sentence intonation mayam khangada bani ko English version ngang ge hai targa de do akoi resume hai biade resume ya sound ra e z ya u ma m adu j du da stress pi du resume man hai du adum laire adu resume hai bagi athadi kaino ham tam da continue after a pause akoina PAUS is a pause na pabi gano pause after a pause na pabiyo adum laire idagi amu akoina RESUME noun in sinna baganda my meaning si kai hai a brief written account of personal education and professional qualification and experience as that prepared by an applicant for a job hai bane koi thabai gang tha da thajanai do adu di koi resume ana pa do na te resume mera stress pi da ba resume ngasai gi banandi sa mani ba bani se ko banan cha mani ko ma se aduga sound di kheni mas adu di homographs to iduni si RESUME se bhab oina sinaragana akoina padusi resume noun oina sinaragana resume na padu sima khangbiro mayam sisi ai yam toina ai gi friends in collecting haiba toi thengnai please haibi ganu aina haiba sabagi nte aingon da gena haiba saba mayam lei but akoi karamba kan chakhot kani ai gi khangma knowledge share trok pa nang khangma knowledge share trok pa mana
ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯕ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯀꯣ I hope you understand right okay ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ homograph homograph means same spelling ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣ but meaning the amasung the way of pronouncing the khenabado do homographs neba ado verb oina sinaragana resume means continue after a pause aduma leira idagi noun oina sinaragana resume means I haijegi go sido yang haige a brief written account of personal educational and professional qualification and experiences as that prepared by an applicant for a job okay goodbye mayamgi dabudi mayamgi minungsi chawba dabudi thank you